digawi sacaro basamo-samo. Jadi, anak-anak ibu, bisa jadi untuak di rumah, baa adat wak dalam kaluarga. Mungkin ada caro makan. Baa caro makan awak basamo-samo di rumah. Sia nan dulu mambasuah tangan, sia nan dulu nan maambiak nasi, baa caronyo untuak makan basamo, baa untuak makan awak dalam kaluarga. Itu ado adatnyo, nak. Jadi, banyak hal yang bisa awak tampilkan di siko, sahinggo anak-anak ibu kasadonyo bisa maniru atau menjadi karakter di dalam kehidupan sehari-hari, baa nan iduik baradat. Kalau di urang Minang, kan malu dikecekan urang ndak baradat. Di sabuah kampuang, hiduiklah jando baranak surang. Jando nan alah lamo ditingga carai dek lakinyo. Dan waktu itu, jando ko sadang manganduang 2 minggu yang indak dikatahui dek lakinyo. Samaso anak gadih dari jando alah lahia, dari itu pulo anak gadih itu indak mandapekan kasih sayang abak. Samaso hiduik, anak gadih ko indak pernah mancaliak muko abaknyo. Kini, anak gadih dari jando itu alah baumua 25 tahun. Banyak bujang-bujang dari sinan nan ingin mampasuntiang anak dari jando itu, karano anak gadih itu mampunyai muko rancak, putiah, manih. Manga Uda kamari? Patang bacakidi denai, kini Uda kamari pulo. Ah, sia rumah. Manga yo babahas indak mulai. Yo buliah masuak ko. Yo, masuaklah. Ah, maksud kami kan iko, untuak mancari bungo, kami nyo maminang anak si A yang banamo Siti. Iyo, patang anak ambo lah basabuik. Buliah kami mananyo tu? Buliah. Anak sia nyo, Da? Anak angkek wak, Mak. Ndak usah lah. Iyo, bana tu. Iyo, Da, anak angkek wak, Mak. Siti, kalualah dulu. Iyo, nyo Siti dipinang dek Sarip.